Кӑҫал Чӑваш Енри ялсенчи ҫулсене юсама федераци бюджетӗнчен 17 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмпе ял ҫулӗсене юсаса ҫӗнетме 4 миллиард ҫурӑ уйӑрӗҫ. Ҫак укҫана 52 регион тивӗҫӗ. Вӗсенчен 17 миллионне Чӑваш Республики. Ҫакна Дмитрий Медведев премьер-министр хӑйӗн хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене ял территорийӗсене 2014, 2017 ҫулсенче аталантарасси федераци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫлӗҫ.